ńkọ́? Orúkọ ọmọ wa ni Adéọlá Àṣàkẹ́ ọmọ Adéwálé. Oyin rèé o, akíkó ìṣẹ́nu ká tuntọ́, ayé rẹ̀ ló oyin o. Àṣẹ. Òbí rèé o, òbí ló ń bí ikú àti àrùn dànù. Kí òbí bá ọ bí ikú àti àrùn dànù o. Àṣẹ. Orógbó rèé o, wàá dàgbà wàá dógbò o. Àṣẹ. Omi rèé o, akíngbó omi ṣọ̀tá, ọmọ ará ikọ̀ ní bá ọ̀ṣọ̀tá o. Àṣẹ. Ìrèké rèé o, dídùn dídùn ní ti ìrèké, ayé rẹ̀ yóò ládùn o. Àṣẹ. Iyọ̀ rèé o, iyọ̀ ládùn ọbẹ̀, ayé rẹ̀ ládùn o. Àṣẹ. Ẹja àbórí rèé o, orí ilẹ̀ja kí n la ìbújá, orí rẹ̀ ló gbé, orí kò ọ́ o. Àṣẹ. Ṣúgà rèé o, ayé rẹ̀ mọ́ládùn o. Àṣẹ.